uluk nanain, ita hotu-hotu. Agradese ba Juan Manha no Foai Liku. Ha'u-nia respeita no hakru'uk, uma Hun Loko Darfu, Orana Mausiga, Tatohe Mauleek. Ha'u-nia respeita mós no hakru'uk, membrus Asembleia Kulturál sira hotu, ha'u-nia respeita no hakru'uk ba intelektuál sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha serimónia ida-ne'e. Permite mai atan ha'u hodi introdús kona-ba objetivu ba atividade ida ohin loron nian. Na'in no loos sira hotu mak ha'u respeita. Depois de hetan konfiansa husi povu Daisua iha 2016, hodi serbí povu knua no rai Daisua, nu'udar líder komunitária, asume responsabilidade hodi serbí duni knua no rai ida-ne'e. Liuhusi atendimentu ba komunidade iha setór hotu-hotu ne'ebé liga ba nesesidade komún povu Daisua nian. Durante metade de mandatu, iha prosesu atendimentu ba komunidade iha suku Daisua, realidade hatudu katak setór kultura no katuas uma fukun sira-nia papél importante tebes ba apoiu líder komunitáriu sira iha prosesu dezenvolvimentu iha suku laran. Ezemplu, ospitál sira, Estadu mai harii hela, husik hela la konsege realiza serimónia inaugurasaun, katuas uma fukun sira hotu hamriik, tuur hamutuk, ita konsege realiza, halo inaugurasaun. Eletrisidade, kompañia sira mai hela, halo hela, husik hela, maibé katuas uma fukun sira kuandu hamriik, bele realiza ida-ne'e hodi ajuda governu. Kultura nia papél importante tebes, maibé haree fali husi parte prosesu dezenvolvimentu kulturál ne'e rasik. Kultura hasoru dezafiu lubuk ida. Mak hanesan, durante funu ne'ebé naruk, ita lakon tiha líder kulturál barak, no lakon istória kulturál mós barak. Tanba durante kolónia nia ukun, povu la hetan fatin livre hodi prezerva no promove sira-nia kultura, sá tan atu halo dezenvolvimentu. Rua, relasaun kulturál entre uma-lisan sira komesa mihis ba beibeik. Tolu, relasaun uma-lisan entre suku ida ho suku seluk komesa lakon, no istória kulturál entre lulik ida ho lulik seluk komesa mós hahú mihis no lakon. Haat, jerasaun tuan la iha ona, no jerasaun foun sira maka asume fali responsabilidade ho koñesimentu kulturál ne'ebé menus hodi fó impaktu ba ezisténsia kulturál no uma-lisan sira tuirmai. Ho obstákulu ka dezafiu sira-ne'e, maka iha tinan 2021 to'o 2023, ita halo peskiza hodi analiza ba problema ezisténsia kulturál nian ne'ebé mak iha. Rezultadu husi peskiza ne'e hatudu katak katuas uma fukun sira ka líder kulturál sira-nia papél importante atu hodi apoiu dezenvolvimentu iha nivel komunitária, liuliu dezenvolvimentu iha setór sosioekonomi no setór sira kulturál rasik. Maibé, la iha unidade kulturál, sei la hahú konsolida, maka sei labele kontribui ho di'ak ba prosesu dezenvolvimentu iha setór mak mensiona iha leten. Liuliu hatuur istória kulturál ne'ebé ho moos, loos no loloos, tanba katuas uma fukun sira ida-idak sei mai ho sira-nia pensamentu la hanesan, istória sei sai kotu-kotu, hodi halo konfuzaun, hodi hamosu konfuzaun ba jerasaun sira tuirmai. Na'in no loos sira hotu mak ha'u respeita no ha'u hakru'uk. Husi rezultadu peskiza ne'e hatudu katak presiza konsolida katuas uma fukun sira sai forsa kulturál ida hodi apoiu prosesu dezenvolvimentu iha nivel komunitária no mós halo dezenvolvimentu ba setór sosiokulturál ne'e rasik. Tanba ne'e, rezultadu analiza peskiza nian orienta ami tenke prepara programa dezenvolvimentu kulturál.